Uwchlwyso aseiniad at Turnitin. Y cam gyntaf i uwchlwyso eich aseiniad yw mewn-gofnodi ar Moodle a dod o hyd i'r dudalen gywir ar gyfer eich cwrs. Gellir gael mynediad i Moodle drwy Application Launcher ar gyfrifiadur personol coleg neu drwy ymweld â moodle.guum.ac.uk. Mewn-gofnodwch gyda eich rhif adnabod myfyriwr a chyfrina'r rhwydwaith. Unwaith i chi fewn-gofnodi, bydd angen i chi weolywio i'r dudalen gywir. Mae yna lawer o ffyrdd y gallwch wneud hyn. Os ydych chi'n ansicr, gwiriwch gyda eich tiwtor ac yna meddynt yn cyfeirio i'r man cywir. Mae'n bosib bod eich tiwtor yn barod wedi eich cofrestru ar y dudalen Moodle gywir, neu rydych wedi ymweld â hi yn barod ac wedi cofrestru eich hun. Os ydy hyn yn wir, byddwch yn gweld linc i'r dudalen o dan y gwmplen My Courses. Os na, efallai y bydd angen i chi chwilio am y dudalen gywir. Cliciwch Search, yna teipiwch enw'r dudalen rydych yn chwilio amdani. Fel y gallwch weld o'r canlyniadau yma, gall fod yna nifer o dudalenau tebyg, felly gwiriwch gyda eich tiwtor pa un sy'n gywir. Fel dewis arall i chwilio am y cwrs cywir, gall eich tiwtor rhoi ymlaen, Easy Enrolment, a bydd yn eich galluogi i leoli'r dudalen drwy roi cod yn y bocs ar ben y dudalen cartraf a chofrestru, Enroll. Pa ddull bynnag a ddewisiwch, unwaith i chi gofrestru eich hun ar y dudalen gywir, medrwch yn hawdd fynd yn ôl ati drwy ddewis y gwmplen My Courses. Bydd eich tudalen Moodle cwrs yn cynnwys llawer o wybodaeth, felly mae'n bosib nad yw yn glir yn syth yn lle i uwchlwyso eich aseiniad. Edrychwch allan am y logo Turnitin, sy'n edrych fel darn o bapur wedi ei ddaleni gan sais coch. Byddwch yn ymwybodol fodd bynnag, fel yn yr achos hwn, gall fod yna wogleuodd i uwchlwytho aseiniadau lluosg drwy gydol y flwyddyn, felly gwiriwch eich bod yn defnyddio'r ddolen gywir. Cliciwch o ddolen a fe'ch cymherir i dudalen i uwchlwyso eich aseiniad. Mae rhai aseiniadau wedi torri fyny'n rannau, gall hyn fod yn hawdd i'w fethu pan fyddach chi ar frys. Gwnewch yn siŵr i edrych am mwy nag un tab i fod yn ddiogel. I ychwanegu ffeiliau, cliciwch Submit Paper. Rhaid i chi roi teitl i'ch uwchlwythiadau ac yna uwchlwytho o leiaf un ffeil. Medrwch lusgo a gollwng eich ffeiliau yn y bocs mawr neu glicio'r eicon Add yn y gornel chwith uchaf. O'r fan yma, gwnewch yn siŵr y dewisiwch Upload File o'r opsiynau ar y chwith. Yna cliciwch Choose File. Yna gwelywiwch i'r ffeil y dymunwch eich uwchlwyso. Medrwch adael yr holl feysydd eraill fel y maent a chlicio Upload this file wedi ei ddilyn gan Add Submission. Wedi saib, byddwch yn derbyn gadarnhad ar ffurf derbyneb ddigidol. Yn ddibynnol ar faint o ffeiliau rydych yn ei uwchlwytho a pha mor fawr y maent, gall y saib fod yn un eithaf hir. Cliciwch Close yn y gornel uchaf ar y dde. Dylech yna weld y wybodaeth cyflwyno yn blwch llwyd. Ail-adroddwch y broses ar gyfer unrhyw rhannau o aseiniad ychwanegol. Mae hi'n hefyd yn bosib i uwchlwytho'r ffeiliau yn uniongyrchol o'ch Google Drive wedi gwasgu'r bwtwm Add. Dewisiwch Google Drive o'r rhestr ar y chwith. Gofynnir i chi am eich gwybodaeth mewn gofnodi ac yna gofynnir i chi am fynediad Moodle i'ch Google Drive. Ar ôl hyn, byddwch yn gweld eich holl ffeiliau gyriant. Felly gwelywiwch i'r un cywir a'r dewis fel o'r blaen.
Wedi cyflwyno holl rhannau'r aseiniad, medrwch ddewis cau'r ffenestr i ddod allan o'r dudalen cyflwyno Turnitin.